Vuka, Xola. Ngubani ixesha? Licala emva kwentsimbi yeshumi. Khumbula, sithandwa, litheko lakho namhlanje. Yho. Ndilibele noba ndilele phi. Jonga, masisambe phambi kokuba mama kwathumele umkhosi. Akusemhle nje? Kaloku nam, sithandwa, ndimenyiwe. Yintoni ngoku? Eyi, laa lokho omtshato. Khawundixelele, ibintle phofu? Uyihoyile loo nto? Mhlawumbi nam ndingathanda ukubona unxiba ilokho omtshato. Yoli, sukundijonga ngolu hlobo, uyandiphakuzelisa. Hayi, sukwenza idyalafesi ngelethasi yam, ngamaqaba lazapha. Tata, uphi lo mntwana? Uthi akahlelwanga ingozi kodwa? Uyabuya uNoxolo. Sukuxhalaba nokwakhe. Angathini uku-awuta? Sebenza wena, ayifuni wena le nto. Angathini uNoxolo ubaleke olaa hlobo? Rebecca, ikhona into erongo kulaa lo. UNoxolo uyijonge kwakanye wayibaleka. Ndijonge xa ndithetha nawe. Nokwakho, thula. Mamela apha. Uxolo uyabuya. Akho nto inayo lalokho. Mabekho uxolo apho namhlanje. Masijongane nomsebenzi womntwana bethu. Ndiyavakala? Ewe, tata. Masonwabeni apha namhlanje. Itheko lomntanam. Zulinde nje umzuzwana phambi kokungena. Ngoba xa ndibone nawe ndakutyiwa ndihleli. Kubhethe ndikuyazi. Zinjani? Zilungile, mama? Zintle. Khanithatheni ezi ke ningenise zona kuqala. Molo, ma. Xola, kutheni ungalelanga endlini nje? Xolo wethu mama, ndisika ndaziva kamnandi ndayolala kunolwandle. Ubuguliswa yintoni? Yilaa lokhwe? Masingathethi ngaloo nto namhlanje, mama. Ndixolele ngongolala apha endlini qha. Khange buhle tu ubuthongo mntanam ndicingana nawe. Ndiyaqonda, mama. Ndixolele tu. Eyi, lwaqala uchuku. Molweni. Molo, ma. Unjani nyana? Sikhona, ma. Yhu, ayisentle le lokho nolwandle. Khawuze wethu ke ndoyibonisa uRebecca. Jonga apha nehotele. Njengoba uqeshisa kulaa hotele yakho namagumbi amabini, yohlukana nomntanam, uyandiva? Ndithi sizalo wakho umntana. Makaxola andiyazi. Ndithi hlukana nomntanam okanye ndakubonisa amanqam. Oh, Lwandle, intle ilokhwe yakho, khawubuye uthose ngekathi ngqa. Zaphinde ndikubone sisi va. Ebesithini? Uyayazi zezinto zakhe zesiqhelo. Eyi, khohlakele umamakho Thozamile. Tata, bendicinga uba uXola zange simse emntwini. Ubuyile, uthebelele kwanolwandle. Ndimxelelise lowo. Bendisatsho ke tata, njengokubana uXola efundile nje yaye ezawutshata, amagqwirha azampheka emophula. Ndingqinelana nawe, nkosikazi. Wena noAnzolelwa ndiwubeka kuni lo mcimbi. Kulungile tata. Ndiwugqibile wam umsebenzi apha. Oh, nditsho ndanemincili. Sagqibelana nini uba netheko eKapa? UXola azakayeki ukwenza izimanga. Oh, ungandenzi umbilini. Lo sathana ugqubayo andifuni umise umtshato wabantwana. Xola, Xola, iphi kwakho umtshato? Oh. Sisimanga santoni esi? Angathini umntana ukuphatha into exabiseke ngolu hlobo? Oh, molo Zami. Molo kwakho. Ufunyanami wethu. Uyeza, uzawulandela yakhe imoto. Uzaliphatha itheko lomntanami. Uzawuba mnandi okwenyani. Oh, ndizawuvuya. Xa sifika ke sizokhangela wena. Uthi unolwandle kum. Hayi ufix ngapha emva kwendlu. Kanti ubuphi? Bendifaka amavili emoto pha. Oh, utshilo. Hey. Molweni bethuna. Tshini, molo Xola. Uyintyatyambo eqaqambileyo. Enkosi. Uye walinda nje mabenthe ulinda. Ewe, ndise xa ngibona uthozo lolwandle, ndaqonda uba mos ukuphakwa nolwandle. Oh, yiyo le nto ndithuka ngoba unohotele. Hey, sithini zale gqirha? Eh? Ilokho mtshato sibali. Molweni nonke. Molo nolwandle. Hello sithando. Akusemhle nje. Enkosi. Nasi isipho endikuthengele sona. Ayisentle Xola. Khawunxibe. Fix. Yeka le nto yenzayo. Ndinqande Thozi. Ndiza kubetha umntu ngoku. Bhetele sihambe ke. Masambe. Sithwele. Masambe. Intle tshomi yam. Ixabiso nje lempahla ayinxibileyo ngaphandle kwewotshi, ngaphandle kwenecklace zingaphezu kwamakhulu amanje eerandi. Yho, yho, isiqholo sona uthini ngaso? Ndiphatse ndatsarhwa. Uphoso ndinyosi zingekho ngezimfimfithe kwaphela. Malume, singaqala? Ewe mtshana, sibangenise. Asingeneni. Ye ntombi, ungathini unditshisa kumama wakho uthi ubuleli kum? Hayi ntombi, nawe ndaze ndikublokele ngenye imini. Yhu, wena kuthozi. Hayi, suqanda ndiyenze loo nto. Uyayazi uba undibizele ecaleni ufuna uncamela okabantwana. Yho, isambatho sam. Fikile, ndicela uphakama apha kuzawuhlala noxolo. Hlala apha sisi. Sisi, ungasohlala apha torhwana. Mamelani, le ntombi ixabisekile. Ndiqonde ukuba mandiyithengele isipho esixabisekileyo. Uxolo. Jonga apho unyathela khona wena. Inzwi. Manene nani manenekazi. Silapha nje sizokuvuyisana nosapho lakwaRhoxa oluphathelwe uvuyo nemincili yile ntombi. Unoxolo usithwesisiwe isidanga sakhe. Ngoku ungunontlalontle. Hey! Savuyisana nawe ntombazana ndini. Andiqali ukuba lapha. Iminyaka emithathu ndandizokuvuyisana nawe Thozamile. Ekuphumeleleni kwakho ubugqwetha. Loo nto ithetha okokuba imfundo ixatyisiwe kweli khaya. Abantu abaninzi ngebethabatha umzekelo. Ndiyancoma kuwe, mnumzana nonkosikazi Rhoxa. Bantwana bam. Phambi kokuba ndirhoxe, ndiphethe le pasilana evela kubazali bakho mtshana. Bathi mandikunike yona kuba uwufezile umnqweno wabo, wayenza into abayifunayo. Bonisa wonke umntu gqola tyhini. Nikela kuwe mtshana. Bendithanda ukuthi tata nawe mama. Ndiyayazi ukuba ukundifundisa nokundikhulisa bekungekho lula. Kodwa ke niqhubele phambili, nabila nisoma. Nalinyuka iqhina naliqabela. Ndingakhange ndive amahemhem okukhalaza. Inye nje into endiyicelayo yeyokuba niphile ubomi obude nizokubona iziqhamo zomsebenzi wenu. Enkosi. Siyavuyisana nawe mtshana. Itheko maliqhubeke. Molweni bantwana bam. Uxolo Bhelekazi ngokungena endlwini yakho ungekho. Ndiqutyulwe nguPet, ndizisa yena kwaye akaphilanga. Nomakhulu akekho ekhaya. Yintoni Pet? Andifuni nto Bhele, andifuni navuyo. Sasibulala qha. Nxe Pet. Uyakhumbula undibalisela indlela umama kaVuyo awabulala ngayo umntana wakho kuqala? Uthini ngelaa xesha undibalisela ngokushiywa kwakho utatakho nomamakho usemncinci? Uyaqonda ukuba uThixo uyakuthanda? Jonga usemhle nangoku. Kwaye ngoku uphethwe yintlungu yokubeleka. Ndilinde Pet, ndisaya kufuna uncedo. Ndikwenzele ntoni Pet? Awufuna ulala? Sami sokotsho. Ndithini le nto kaVuyo? Ndidiniwe ngoku lolwana. Hayi ke, ikuwe ngoku Xola. Hamba uyokuthetha noVuyo. Congratulations, Xola. Xiba, xibo. Qina Xola, uthethe noVuyo, wenzela ikamva lethu. Sukumonqena. Cingela wena ngoku, uyeke abanye abantu. Ufuna ntoni ebomini? Obu buso usakwazi uncuma? Akho ke sithandwa sami. Singathetha ngoku. Vuyo, uyayiqonda into yokuba ndanyanzelwa kulo mtshato? Sithandwa, into yethu yagqitywa kudala. Ngaphandle kwemvume yam. Akufuneki imvume yakho. Iyafuneka ngoku. Vuyo, ndimdala kwaye ndifuna uzikhethela umntu endimthandayo. Akundithandi kanti? Hayi. Uphezu kwantoni kanye kanye? Ndicela sincedane Vuyo. Siyekise abazali bethu le nto yofuna usinyanzelisa ngomtshato singazani nokwazana. Akho mntu undinyanzela ngomtshato. Uhamba wedwa ngobuhle kule lali kwaye uyandichasa. Yeka undingcungcuthekisa Vuyo, andikufuni kwaye andikuthandi. Ndiyakufuna ke mna. Singawakha njani umzi? Sithandwa, ndokwenzela yonke into oyifunayo. Sukuzikhathaza ngento engenamsebenzi. Abazali bakho bakukhethelelwa soka. Wonke umntu sele sazi ngomtshato wethu. Akunakujika ingqondo. Jonga apha Vuyo, laa mtshato awukho mthethweni. Ndinganibambisa nonke. Uyadlalisa, ulinde ntoni? Hamba uyokuhlalisa abazali bakho. Ndiyabona izinto azihambanga kakuhle. Sana, hamba uyokuhlala emotweni, ndiyeza ngoku. Suka wena mntabayi, sinevukuvuku lesuthu. Alisekele noma lisekele. Hamba! Ubuqola. Ephi yena uThosi? Abazali abasele bekhona. Andibona kamnandi kamnandi. Amanyala nto. Oh, sithole. Uziduba sana. Abazali khona. Rasta! Ndingakunceda fike. Mamela ke mfo wakuthi, zokuthenga izitena. Zokwakha indlu. Amawaka abe mangaphi? Ezilishumi qha. Belishumi qha? Ewe. Yho, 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 hey. Mamela ke nomizana. Apha indlu yokuphumla. Uzaphumla apha. Wena uzakuphekela apha. Eli gumbi eli elokulala, sawulala apha. Elinye sawulithini? Mhlawumbe ngenye imini sawuba nabantwana bazawulala apha. Umama uzawuhlala phi ke yena? Umamakho kanandawo. Thomalala nokwakha. Andiyazi le nto yenziwa ngaba bantwana. Khona lilishwa laa nto nelisehlelayo. Ungakhathazeki, igqirha lizasixelela yonke into. Andinamsebenzi noThozi. Uxola yena isawugqiba litheko lakhe namhlanje. Uza kubuya. Ubonwe ehamba nendoda, tata. Inobe inguthozi. Hayi, bonke abantu bayazi uba bazalana. Andiyazi ndizawuseyiphi komkhulu. Khona ufikile yena umbethelani uVuyo. Novuyo unomlomo omkhulu ngamanye amaxesha. Oh, hayi, khawuleke ndiqoqoshe. Hayi, sukuchukumisa nto. Ndiza kufunela umntu. Khawuzongqengqa kancinci. Tata, khupha lifukufuku lenikiniki lenqila apha. Akwathini awunantloni isambatho somntanam? Uqamwa ntondo, phuma, za, phuma, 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 buka. Buka kwathini, buk, buk, buk. Buka kwathini, phakama, phakama kwathini, phakama. Nile. Ntoni khona le? Kwathini, phum, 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 ham, ham, ham. Ubhetele ngoku? Ngoku kwakuhle. Ucinga uba ndingafaneleka ukuba ngumyeni? Ndithetha nawe. Ngoba? Masitshate tu. Uthini ngale nyakanyaka ndikuyo? Iyakhathaza. Nalo Vuyo ndiye ndamfika ngelaa xesha ubundindele emotweni. Oh, Fix, undifaka nje engxakini. Uzicelele musa ndithi. Umama soze akuxolele. Wena uza kundixolela. Anditsho? Sendikuxolele kungoku. Ke, yintoni enosimisa singatshati ngokusesikweni? Ithetha ntoni loo nto? Phendula kuqala. Uzimisele? Ngentliziyo yakho iphela? Ewe. Thank you.